akèrè òjọ kọ̀ǹkọ̀ bá a bá mọ́pọ̀lọ́ tí òjọ kọ̀ǹkọ̀ á jùlẹ̀ ni. Dégbèga Àlàní lórúkọ tèmi ń jẹ́. Gbogbo àwa òǹkàròyìn lédè Yorùbá ẹ súnmọ́ bí. Àwọn nǹkan kan wà tá a máa ń tú nínú ìròyìn wa tí ó sì rí bẹ́ẹ̀ bí àpẹẹrẹ 4 cardinal points. Kí ni north east? Kí ni north west? Kí ni south east? Kí ni south west? Bá a bá gbọ́ north east, àwọn míì á sọ wípé àríwá ìlà oòrùn. Rárá kò rí bẹ́ẹ̀ o. Ohun tá à ń sọ ni pé north east, apá ìlà oòrùn àríwá. A máa mú wá láti wájú ni, a ní mú wá láti ẹ̀yìn. North east, àríwá là ń sọ nípa ẹ̀, ṣùgbọ́n apá ìlà rẹ̀ òun ni wọ́n ń sọ. Tá a bá máa sọ wípé south east, a máa sọ wípé ìlà oòrùn gúúsù. Tá a bá máa sọ pé south west, a máa sọ pé ìwọ̀ oòrùn gúúsù. Tá a bá ti sọ pé gúúsù ìwọ̀ oòrùn, ó ti túmọ̀ sí nǹkan míì. Bá a bá fẹ́ sọ wípé north central, nǹkan tá a máa sọ kọ́ ni àríwá àárín gbùngbùn. Nǹkan tá a máa sọ ni àárín gbùngbùn àríwá. North àríwá, north east ìlà oòrùn àríwá, north west ìwọ̀ oòrùn àríwá, south gúúsù, south east ìlà oòrùn gúúsù, south west ìwọ̀ oòrùn gúúsù, west ìwọ̀ oòrùn. Ẹ ṣé o, Adégbóyèga Àlàní ló kọ mi.